Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj peb lug has lug Moob, thaam lug Moob, ua kev paub, to taub hab sib nkaag sab. Peb yuav lug kawm peb cov lug Moob ua ke, khaws peb cov lug Moob ca. Es hnub no peb thaam txug tug ntawv txwv kws tug lo ntawm nuav los yog peb has tas lo lab los yog lo liab. Es tug qauv kuv qha ntawm nuav yog qha peb cov lug Moob Leeg hab lug Moob Dlawb ua ke. Es Moob muaj ib nkawm lug los yog ib tug ntawv txwv nuav has tau ob lu lug, txhais has tas ib lu yog lu lug Moob Leeg, ib lu yog lu lug Moob Dlawb. Kuv muaj ib co dluab nyob ntawm nuav lug txhawb peb kev has lug thaam lug, es peb suav dlawg kawm ua ke. Lab lug Moob Leeg, liab lug Moob Dlawb. Ib nkawm lug tes yog lab, liab no. Es tug qauv kuv qha ntawm nuav yog kuv muab teeb peb cov lug Moob Leeg hab lug Moob Dlawb ua ke, hab muab lu lug Moob Leeg txwm rua lu lug Moob Dlawb los yog lu lug Moob Dlawb txwm rua lu lug Moob Leeg, es kom peb sau tau peb cov lug Moob ua ib lus ib npe ib tug hab sau ua ke no. Peb lug saib ntawm nuav. Lab lug Moob Leeg, liab lug Moob Dlawb. Thaum peb muab lu lug Moob Leeg txwm lu lug Moob Dlawb los yog lu lug Moob Dlawb txwm lu lug Moob Leeg tawm tom nuav, yog tuab lus tuab npe tuab tug hab sau ua ke lawm. Nyag nyeem nyag suab, nyag has nyag lug. Peb saib txuas ntxiv rua lu tas laag no ib yaam le peb tas laag ntseg no na, los yog lag ntseg, ib yaam le lub qhov ntsej tsi nov lug lawm no. Laag lug Moob Leeg, lag lug Moob Dlawb. Thaum peb muab lu lug Moob Leeg txwm lu lug Moob Dlawb los lu lug Moob Dlawb txwm lu lug Moob Leeg, tawm tom nuav yog tuab lus tuab npe tuab tug hab sau ua ke lawm. Tab sis kwv tij neej tsaa Moob Leeg tseem nyeem tau le Moob Leeg lub suab, has tau le Moob Leeg lug, hab kwv tij neej tsaa Moob Dlawb tseem nyeem tau le Moob Dlawb suab, has tau le Moob Dlawb lug. Ntawd yog ib tug ib npe ib lus hab sau ua ke lawm. Es hnub no kuv coj peb lug thaam xaus le nuav, koj muaj lug nug muaj tswv yim sau rua ntawm qhov comment, peb mam le sib tshaab txhais ua kev kawm. Ua tsaug.